Amen, amen. Christmas ge, haimena gui ze bam gu, taring kai ze mengeu mai. Naramme committee ni kang ne, lim lim u lei, Jisu lungkeu mai ge, rai bam lei gum ze. Aige rang lei medui ne, Raja tua mi tuai da, mi lung wangsang de lei. Aige kesarang kang lei pela ne wang de lei, lak sena si wang la de lei. Na kanui lim lim ge, rang si gai da. Anai ramme lung i su da. Anai ramme kelua ze pela ne ti su di su de lei, bem lung si lu tau de lei. Hera gu hingnam lu tau de lei. Haimena si bam lau. Makum ze ne, aige rakena bau ze, Christmas tew mi u lei, sa la lei. Aige lim di kang lei ze makum na nang lei pai ni kum na ne, lang sena ne New Year ne Christmas tew la ka mei, lang sum tew mi ki lamui da. Da ze mei me lei ne ku kam lei sa lamui. Aige ne taring kai mengeu mai lei. Mei me lu kalim u, aige pui nung bau lu kalim u, pui am di lu kalim u, zun am di lim u. Taring kai mengeu mai lim ting u lei, rang si gai da, ya committee ni kang, tew ra bau lamui da. Speaker ibe lei wang gu da, leu tew si gu wang gu makum zai na Christmas ze, mi mang gu mai de lei. Zai Christmas wang mak kane mi mang gum su de lei za. Gari be nia ne kapun da na lu ze pulo sang ba nei, advance Christmas ze tew gu. Tai sina, tai sina, ai, gari mpui ze tu lei kit kai ze, sara lai de. Aige Diwali tew tu na bom lei kam ki u. Ru, ru ai ze plik, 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 plik kai ze. Ama kum zai na de, pe pi bang ne ze su de, rang si gai de. Haimena pelum kie ma da. Na ka sa da ne, haimena ma, hainu ka sa mi ra da. I na sai nang ne recommend pe ra da. Hainu! Hai degi kelua ge! Anui Rapeu Jisu zai lu mamai ge! Dege rakena bri ne penui sui ze kela di ze beibe kai bam de lei! Peize degi kelua ze lungmi ze i lungwang dei bam la de lei! Peize ketew keneu ga ze lui hing ze ha bam la de lei! Peize dege kelua ge mak sing gaube peize ntua pe ra de lei! Peize dege kelua ge keringting tibe bam ze kesingme misongga pei pe ra de lei! Dege kelua gene peize missionary rakena tew ze mâ leine peipat ze bam ra de lei. Peize keheube ngkeu bam ra de lei. Peize lungwang dai ze i, lungmi lei ze lungme leine ge, dege kelua gene pei maibe, hezidibe, premibe pei pe ra de lei. Makum du ne haime wang kam ra de lei. Pei Tingwang ne hina mai be lau. ya kelum mai da, re mai da. Hallelujah. Pe zi ngeu di ze bambe. Pi leine ge ka'nggiakum ne sa mak se bam Rapeu Tingwang Jehova ning su tuâ keu de lei. Hera nang ka'nggiakumbe di, pe kang gene mai ram herakiangna ge. Nang ne peting yibe pei bei, chuna anui haimname. Nang Khrista lungkeu gu na mipui ge. Hera ge ning am di kang ne, ning su ketuabe ni hi ka ka bam mai lu ze. Hera anui kela sam lei du, se lei du, peipat kame kela ramme du. Hera nang ne tew nsi lu nang lu tei ze hingnam mai lau. Hera nang sui lei zai pe pu nam tew ge herakiangna ge. Suanai nanai ge. Anui nam ze Tingwang mâ leine ge, sui nsam ze ge tenai ze ning tâtewbe ge. Hera nang ngeu di pe herakiangna, lungkang du herakiangna sang ra hangge nang hingnam ga si gai lau. Hera ning tâtewbe peipatbe ge du, kelungbe si ge du pei ze. Mâ leine ge Khrista ning tâtewbe pei ze, lungtuâ su ze. Hera na hangge, nai ke, de ketew ze. Henam lung ge, kedei mai zeu mang ge. Hera nang gu gospel, pambi ibe lungdia, lungdiabe herakiangna sang ra hangge. Zena leine tung hingnam ga si gai lau. Tingwang nui ne tew ze bambe, wang dai rabe tingkumbe Tingwang peu, pa ne, pa ne tewbe ta ge, pa ne, pa ne tewbe ta ge Tingwang nui hingnam ga si gai lau. Aipau nam tew reige Tingwang sau, saume, tewneu ku bam zai nang zena leine sunai nang heiling pei mi kame be lau. Rapeu nang ziegene penui pum sak yi ze, penui keringting ti ze bam ra, anui pum yibe nang su tuâ keu bam ra, anui heura ngaube gene, mâ si ngaube patbe gene, Hera nang sui lei zai na penam tew gene, nang ngeu di bendu pat ra nang hingnam ga si gai lau. Hingnam pau peu Jisu ne tuâ keube tei ze anui peu Tingwang ne kelum ze ki lei. Amen.